Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы иаркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аԥсны аҳәынҭқарра 2025 шықәса рзынӡа асоциалтә-економикатә ҿиаразы азҵаатәқәа ирзааҭгылан иахьа аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы имҩаԥысит арҵаҩцәа рреспубликатә конференциа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарра 2025 шықәса рзынӡа асоциалтә-економикатә ҿиаразы астратегиа анагӡашьа азҵаатәқәа ирызкны. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуа, аминистрцәа, атәыла ахада иусбарҭа анапхгара, аекономистцәа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит астратегиа аҳәынҭқарразы ҵак ду шамоу, иаликааит иаҳа ихадоу хырхарҭақәа. Ҿырԥштәык аҳасабала иааигеит 2016 шықәса рзы акурорт Пицунда аԥара еиқәыршәара ишарҭәаз 400 миллион мааҭ рҟынӡа. Егьырҭ акурорттә турист обиектқәа зегьы еилаҵаны идырҳаит 410 миллион. Убри аҟнытә, ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп абри ахырхарҭаҿы аусурақәа рырӷәӷәара. Аҳәынҭқарра ахада иара убас иазгәеиҭеит ақыҭақәа рҿы имҩаԥгатәу аусқәа ртәы. Мы должны сделать так, как мы и проговаривали. Стратегия до 2025 года, она есть, и этот документ принят, он является основополагающим для всех нас. Но мы хотели бы, чтобы вот как раз-таки, и так и проговаривали мы, пошла бы работа по конкретным направлениям. Стратегия стратегией, и стратегия прорабатывалась для того, чтобы потом уже в полной мере включиться в процесс работ по определённым важным для нас направлениям. Это туристическая и курортная сфера, основные направления, которые должны поддерживаться государством и создавать условия для того, чтобы и само государство влияло бы на эти процессы становления и развития курортного бизнеса, туристического бизнеса. Никто не сможет сказать, что мы не смогли с вами изменить положение дел в этой сфере. Направление по селу, где немало, как говорится, работ проведено и предыдущими руководителями вместе со своими планами, задачами, которые они реализовывали. Нельзя всё нам говорить о том, что плохо. Но есть много негатива. Есть и сегодня у нас недостатков предостаточно, которые пока, к сожалению, тяжёлым бременем сказываются на этом направлении. И есть энергетика, это важная составляющая всех наших дел. Если мы с вами в этом направлении оставим всё как есть, практически мы потеряем и курорты, и туризм, и село. Поэтому хотелось бы, чтобы мы с вами, вот сегодня собравшись, на этом этапе проговорили бы возможность дальнейшего включения всех тех усилий, которые есть у нашего государства, для того, чтобы начать конкретику по вот этим вопросам. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит Москва Урыстәыла зегьтәи аграаглыхра цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2016 иалахәыз. Ари ацәыргақәҵа аҟны Аԥсны ахаҭарнакцәа Гран-при агара иаԥсахеит. 20 ҳәынҭқарра инареиҳаны излахәыз ацәыргақәҵа аҟны зегь раасҭа иҳараку аҭыԥ аанкылара ҳтәылазы акраҵанакуеит, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Ацәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан иалахәыз Аԥсны аделегациа ахаҭарнакцәа идкылоу Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, зыхьӡ ахара инеихьоу ари ақыҭанхамҩа ааглыхра ацәыргақәҵаҿы игаз аҭыԥ ахә ҳаракны ишишьо. Иҟашәҵаз аус Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан даараӡа ихадароу усуп. Угәы еизымҳар ауӡом, абри аҩыза алҵшәақәа шәыман шәахьааз, иаҳшәырбаз, арҭ абриаҟара зегьы аҳәынҭқарра ахьалахәыз, абри аҩыза алҵшәақәа ахьыҟалаз, ҳажәлар рзыҳәан, ҳҳәынҭқарра хәыҷы азыҳәан еизҳара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәатәи ацәыргақәҵа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа амҽхак ҭбаан, аԥсуа стендқәа аҭааҩцәа рҟынтә азҿлымҳара ду рыман. Иреиҳау аԥхьахә Гран-при Аԥсны ахаҭарнакцәа иранашьан асасдкылареи адизаини аусҭкыларатәи акультуратәи программа еинаала ашьақәыргыларазы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылаз аимадарақәа ртәы. Спасибо, Рауль Джумкович, за то, что вы приняли нас сегодня, за эту встречу, за высокую оценку нашей работы, нашего сотрудничества с различными структурами, правительственными, которые позволили нам достойно представить нашу страну на этой крупной, самой крупной в Восточной Европе сельскохозяйственной выставке. Я хотел бы прежде всего передать вам главный трофей. Это гран-при, который мы удостоились в номинации «Зарубежные страны». Ахьтәи, араӡынтәи, аџьазтәи амедалқәа ранашьан аԥсуа усҭкылаҩцәа раалыҵқәа. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, ари аус аҿы акрызҵазкуа акәын ишыҟоу, ацәыргақәҵаҿы ишьақәыргылаз аимадарақәа ирыбзоуроу алҵшәақәа. Даараӡа алҵшәақәа бзиахеит. Ара иқәгылоу саԥхьа иазгәеиҭеит, 15 хьтәу медал, 13 раӡтәу медал, уи алҵшәа даара ибзиоуп ҳәа иазгәаҭеит. Аха зегь раԥхьа иргыланы иазгәасҭарц исҭаху, иара абри ацәыргақәҵаҿы абри аҷкәынцәа, аԥсуа ҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа убри иҟоуп еиҿыркааз аус, иара аҭыԥ аиқәыршәашьа, ҳара ишаҳԥылаз, аԥыза-министр ишиԥылаз, сара ишысԥылаз, аҳаҭыр пату ақәҵаны, Урыстәылатәи аԥыза-министр иқәшәараҿы ҳнаганы раԥхьа, аԥхьатәи арадқәаҿ ҳартәаны, даараӡа аиҿкаара бзиан, аиҿкаара зҵаарақәа бзианы еиқәыршәан, хаҭала Олег Мысас-иԥа ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп, ари ауаҩы иџьабаа даараӡа идууп, даараӡа ҳаҭыр ақәысҵоит сара, ҳәарада, аҳәынҭқарра ахаҭа шәаргьы убыс сгәы иаанагоит. Аиԥылараҿы ирацәан иззааҭгылаз азҵаарақәа, урҭ еиҳаракгьы зызкыз ақыҭанхамҩа арҿиара акәын. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари аусхк аҿы иҟаҵатәу макьана акыр ишырацәоу, аха аиԥылара иалахәыз агәра диргеит аекономика ари ахырхарҭа еснагь ацхыраара бзиа шаиуа азы. Макьана зегь ҳалҵшәаны иҟоуп ҳәа шәасҳәар, уи мцҳәароуп. Избан акәзар, абраҟа уаргьы иазгәоуҭеит, уажә Даур Ноиба ииҳәозгьы. Уи азнагара ауаа дырбара акәуп. Иашоуп, арҭ аҳамҭақәагь ҳауп, аха зегь раҵкыс иҳамҭа духо ҳбиуџьет аҟны алагала иҵегь иаҳа-иаҳа изҳауа, даҽакала аҭагылазаашьа ҳауртә еиԥш, иара иааҳрыхуа уаҩҵас ауаҩы иԥсы, аҳәынҭқарра даҽакынӡа иаҳзнагар, агәра згоит, убысҟан ауп аиааира анаҳга. Аха ари раԥхьатәи шьаҿақәоуп, ари уама игәырӷьар залшаӡом. Урыстәылатәи аграалыхра цәыргақәҵаҿы Аԥснытәи анаплакқәа аиааира ргеит 31 номинациа рҟны, уи иалахәын 14 наплакы. Иазгәаҭатәуп сынтәа шыԥшьынтәу Гран-при Аԥсныҟа иааргоижьҭеи. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Аԥснытәи ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәеи ҳреспублика аҟынтә уи иалахәызи иахьа убасгьы ирыдыркылеит аҳәынҭқарра аиҳабыра реилазаара аҟны. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарбеи, Урыстәылатәи аграаглыхра цәыргақәҵа ахьтәы ҭагала 2016 иалахәыз аиааира згаз Аԥснытәи анаплакқәа рнапхгаҩцәа иранаршьеит аҳаҭыртә шәҟәқәеи адипломқәеи. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҩаӡара ҳаракны амҩаԥгара ахьрылшаз азы. Гәылрыԥшь араион арезерв ахь иҟоу арра бригада алархәны аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ирыцҵоуп. Иахьа афицарцәа алархәны имҩаԥган рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа реилкаара. Уи напхгара азиуеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа. Ҭемыр Чагәаа, Аԥсны Афырхаҵа, аибашьра аветеран, командаҟаҵаҩыс дамоуп Гәылрыԥшь араион аҟны инхо арезерв аруаа рбригада. Иара имоу арратә ԥышәа акыр ицхыраагӡоуп арезерв аруаа реизгареи разыҟаҵарақәа рымҩаԥгареи рус аҟны. Ҭемыр Чагәаа ибзианы идыруеит ибригада еиднакыло, агәыҩбарагьы имаӡам, ашәарҭа аныҟала рызегьы абџьар ишаҵагылоу азы. Ҳманшәалазароуп, ҳмазеизароуп, ядерная боеголовкақәа ҳамам, аха ҳавтомати ҳагранатомиоти, ҳсолдатцәа рформа дара еиқәшәаны задача аиҳабыра иаҳзықәдыргыло мҩаԥаҳгартә азыҳәаны. Арезерв ахь иҟоу аруаа еизыргоит атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны. Ас еиԥш аусқәа еиҿкаауп ареспублика араионқәа зегьы рҟны. Аҽеизгарақәа раан абџьар ашьҭыхра зылшо рсиа гәарҭоит, арра маҵура зыхганы ихынҳәыз ашәҟәы иҭаргалоит. Гәылрыԥшь араион аҟны имаҷҩым арезерв абригада еиднакыло, дара рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аԥышәа змоу аибашьра аветеранцәа. Иԥсыз ыҟоуп, ицаз ыҟоуп, ҳабригада аҟны 1450-ҩык ыҟоуп списокла, иахьа еизаҳгоит. Гәылрыԥшьтәи абригада еиднакыло арезерв ахь иҟоу афицарцәа рзы иахьа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥган. Иреилдыркаауан арратә хысырҭаҟны дҵақәас рҿаԥхьа иқәгылоу. Афицерцәа, иара абригада аиҳабыра, акомандир баталионцәа, аштаб хаҵацәа, ротныцәа, взводныцәа иналархәны, 100-ҩык рҟынӡа иҟоу изыдкылоу афицерцәа иахьа абра иааины рхы нырҵоит, иҟарҵаша, ируша, рхы здырҳәалаша, рхы шымҩаԥыргаша, абарҭ аусқәа зегьы иахьа ҳрылацәажәоит. Ари амчыбжь азы Гәылрыԥшь араион аҟны изҿыз аҽеизгарақәа хыркәшахоит Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы ахәашаҽны. Уаҟа имҩаԥгахо ахысрақәа убасгьы ирылахәхоит Аԥснатәылахьчара аминистрра арра-ҳаиртә мчқәеи артиллериатә архәҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахыхьчаразы ахеилак ажәалагала ҟанаҵеит Аԥсни Урыстәылеи рыр еидҵо агәыԥ азы аиқәшаҳаҭра аратификациа азуразы. Ари ашәҟәы анапы аҵаҩын Москва ноиабр 21, 2015 шықәсазы. Аиқәшаҳаҭраҿ иарбоуп еидҵо арргәыԥ аиҿкаашьеи ахархәашьеи рзы аԥҟарақәа. Арргәыԥ аԥҵоуп аиқәшаҳаҭра знапы аҵазҩыз рганахьала арратәи егьырҭ ашәарҭақәа аныҟала иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдкыларазы. Иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы иахьа Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит арҵаҩцәа злахәыз ареспубликатә конференциа. Иҟаҵан ажәахәқәа ааба. Аконференциа аҟынтә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иҭиҵаауан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа: аԥсуа жәлар ркультура аҿиара, аетнографиа, алитература, афольклор, абызшәа. Егьа шәышықәсқәа царгьы, аԥсуа наука ианымҵо ишьҭаниҵеит. Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку арҵаҩцәа рконференциа амҩаԥгара даара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара иҳәеит аҵарауаҩ ду илагала шырацәоу абжьара аҵараиурҭақәа рзы арҵагатә шәҟәқәа раԥҵара, ари аконференциа аҟынтә арҵаҩцәа рхазы иалыркаауа шмаҷым. Ари ашықәс азыҳәан еиуеиԥшым ашколқәа рҟны имҩаԥаҳгахьан ашкол хәыҷқәа рыҩнуҵҟа аицлабрақәа, аҭоурых иазку, алитература иазку. Иахьа имҩаԥаагоит арҵаҩцәа рконференциа. Ари даараӡа иара ааӡара аус азыҳәангьы, аҭҵаара-дырра арҵаҩцәа рыҩнуҵҟа уаҩҵас иахәҭоу аҩаӡараҿы анахагалара азыҳәаны зҵакы дуу аус мҩаԥгатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари аконференциа рхы аладырхәит 100-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа, урҭ рахьтә ааҩык ажәахәқәа ҟарҵеит. Урҭ азааҭгылеит Шьалуа Инал-иԥа иҭҵааратә усура, абызшәа алахьынҵа амилаҭ ирлахьынҵоуп, Шьалуа Денис-иԥа алитератураҭҵааҩык иаҳасаб ала уҳәа ажәахәқәа ртематика ҭбаан. Аконференциаҿ дықәгылеит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара дазааҭгылеит Шьалуа Инал-иԥа аҵара-ааӡаратә процесс инапы шалакыз, иҵаҩцәа дшырзааигәаз атәы. Шьалуа Инал-иԥа иԥсҭазааратә мҩаҿы иалукаартә иҟоуп арҵаҩратә-ааӡаратә усура. Акырӡа азҿлымҳара риҭон изызҳауаз абиԥара. Иусура еиҳараӡак Аԥсуа институт аҟны ишымҩаԥысуазгьы, есымша дрыдҳәалан арҵаҩратә институт, анаҩсан Аԥсуа университет ҳәа изыхьӡхалахаз. Аконференциа зхы алазырхәыз арҵаҩцәа ирҳәон рхазы иалыркааз шмаҷым. Сабина Қаԥԥҳа гәыԥынтәи дааит. Лара илҳәоит аҵарауаҩ ду Шьалуа Инал-иԥа рқыҭа дахьалҵыз дара рзы ишгәадуроу. Гәадурас иҳамоуп Шьалуа Инал-иԥа ҳқыҭа дахьалиаз, Аԥсны анҭыҵ еицырдыруа. Алитература ҭҵаамҭақәа рацәоуп, ҳара рҵаҩык иҳасабала ҷыдала ихәарҭоуп, цхыраагӡоуп, фызшьа амаӡам, еилҳарго аҩымҭақәа зегьы еилыркаагоуп. Шьалуа Инал-иԥа изку арҵаҩцәа рконференциа иалахәын иара убас арҵаҩцәа ҿарацәагьы. Дара ирҳәон рԥышәа аизырҳаразы ари аконференциа ихәарҭа дуны ишыҟалаз. Аԥышәа змоу арҵаҩ сакәӡам, уажәоуп иара аԥхьатәи ашьаҿақәа саналага, убри аҟынтә ари аҩыза амасштаб змоу аконференциа алахәра са сзыҳәан даараӡа ихҭыс дууп сҳәар ҟалоит сара. Иара ари еиԥш иҟаз аҵарауаҩ хымԥада ихьӡ ашкол хәыҷқәа ирдыруазароуп. Убри знапы иану ҳара ҳауп ҳәа сыԥхьаӡоит. Аконференциа мышкы акәын иахьымҩаԥысуаз. Иазгәаҭатәуп уи аамҭа иалагӡан Шьалуа Инал-иԥа ирҿиаразы ироуз адыррақәа шмаҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳақьымцәа, абиаԥҵәа еиқәыршәаҩцәа рзы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥган асеминарқәа. Урҭ ирыԥхьон Чехиатәи аҟазацәа. Аԥснытәи аҳақьымцәа иддырбон иахьатәи аамҭа иақәшәо еиуеиԥшым абаҩ чымазарақәа рзы амыруга ҿыцқәа рхархәашьа. Дара рыцхыраарала абиаԥҵәа еиқәыршәаҩцәа аус шыруша. Иазгәаҭатәуп, Чехиатәи аҳақьымцәа рхы иадырхәо амыругақәа зегьы анаплакы Медин ишҭнажьуа. Ҩышықәса ҵуеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы абиаԥҵәа еиқәыршәаҩцәа ари анаплакы иҭнажьуа аимплантқәа рхы ишадырхәо аԥҟарақәа аԥҟарақәа анымҩаԥырго. Дара абиԥцәа злоу рцәеижь ианалартә иҟаҵоуп, аԥҟарақәа рышьҭахьгьы уадаҩрада рцәеижь иалаҵәоит. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа иазгәарҭон ас еиԥш асеминарқәа рԥышәа аизырҳараҿы акыр шрыҵаркуа. Октиабр 15 рзы Шәачатәи автодром аҿы имҩаԥысраны иҟоуп Формула-1 иаҵанакуа аҵыхәтәантәи ахәбатәи аетап. Уи раԥхьаӡа акәны ихы аалаирхәеит аԥсуа спортсмен Дмитри Гәазаа. Уаанӡа уи егьырҭ аицлабрақәа рҟны ихы бзианы иааирԥшит. Апрофессионалтә категориала уахәаԥшуазар, иара аҩбатәи аҭыԥ аҟны дгылоуп. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Анырра анаҭоит аҳауа иҿагыларҭа. Ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәыршҩы леиуеит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-8 метр, бжьаратәла 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 22 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла аӡымҩас абжьы духар, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.